Buenos días mi gente, así como se ve está el proceso de la cama ya terminado. Ahora le estaba echando algo para removerle el rust. Ya todos los crosspins están terminados. Ahora es remover el rust como le dije y pintar la cama entera por abajo. Después ponerla para atrás en la grúa y pintar la grúa y armarle todo a la grúa. Ustedes verán ese proceso. No se sabe, será hasta la próxima. Bye.